Nou bilten nouvel pour sa Zedi le 15 Me, bonswar. Nou demar sa bilten avek bann gran tit parey labitid. Dan bilten tanto, Fabio Morel ki sorti Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, i resevwar Lakoup Prezidan pandan en seremoni ozordi kot en group 24 etidyan sorti dan sa lenstiti in resevwar zot sertifika. Reprezantan bann lasosyasyon dan sekter prive in zwenn Prezidan Wavel Ramkalawan e Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri dan en rankont ki'n fer State House. Lavant zidisyer later ek batiman Capital City lo la pa'n fer ozordi parey ti'n anonse. Lakour Siprenm in sispann sa lavant. Touzour dan bilten, Lakour in konmans ekout ka omisid envolonter kont de ansyen zofisye lapolis. Tou bann manm Lasanble in siport lamannman dan nouvo Prozedlwa Lapes ek Akwakiltir 2025 ki pou ranplas lalwa ki'n la depi an 2014. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En group 24 etidyan sorti dan Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, in resevwar zot sertifika dan en seremoni ki'n fer ozordi. Sa bann etidyan i group ki'n etidye depi 2023 ziska 2024 kot sa lenstitisyon. SIA i en lenstitisyon ki reste angaze pour kiltiv en lavenir soutenab e zot ofer formasyon pratik e ledikasyon inovativ dan lagrikiltir, ortikiltir e lamenazman. Sa 24 etidyan ki'n graduate in swiv diferan kour tel ki sertifika dan lagrikiltir, sertifika dan landscaping e osi ornamental horticulture. Sa i en brans ortikiltir ki met lanfaz lo litilizasyon laplant pour dekorasyon e pour rezon estetik. Fabio Morel, aze 18 an, i etidyan ki'n fer pli byen e i osi ganyan Lakoup Prezidan. Fabio in swiv kour sertifika avanse dan lagrikiltir pour 2 an e in resevwar en labours pour li kontinyen son letid. Fabio i dir ki se disiplin e lafwa dan Granmet ki'n fer li persevere. 2 an pase avan ler mon ti antre lagrikiltir, mon ti dir avek mon bann koleg segonder ki sa ti mon bi, pour mwan win sa President's Cup. I pa'n fasil pour dir zot laverite, me selman avek lagras Bondye mon'n kapab fer li e mon dir mersi. Mon dir mersi tou dimoun ki'n la dan sa parkour, ki'n la, ki'n zwe en rol, menm mon bann koleg osi ki pa'n ganny sans graduate, me selman mon mazin zot. Mon zwaye, mon santi sa lafyerte ki apre tou sa travay konmsi ki keksoz in byen ale, mon kapab dir ki mon kapab fer li. Mon'n kit mon focus lo kwa ki mon ti anvi. Frekantasyon in vini, me selman mon'n reste disiplinen kot mon met Bondye premye a toultan. E mon pou dir ki akoz li ki mon'n kapab ganny sa ozordi, mon donn li tou laglwar. Pour bann ki ti a kontan zwenn sa lenstitisyon, mon pou dir zot vini. Akoz mon pa ti konn nanryen dan lagrikiltir, me selman mon'n aprann bokou keksoz. E annan ankor keksoz ki mon kapab aprann, e zot pa pou regrete. I pa pou fasil, i pou bezwen en ta travay, me selman zot kapab fer li. Mon ti a kontan vin en veteriner, so currently mon pe fer mon A-levels pour mon kapab ganny aksepte dan en liniversite. Bondye pitye, mon a kapab arive fer li. Boner an 2023, SIA in entrodwir en progranm IGCSE dan lagrikiltir pour bann etidyan ki pe swiv kour sertifika avanse. Sa ti avek bi donn bann etidyan en doub kalifikasyon. Jacob Ina i en mature student aze 21 an. In swiv kour sertifika avanse dan lagrikiltir e in osi resevwar pri ekselans. In sorti konman le meyer dan kour IGCSE dan lagrikiltir. An zeneral, kot mon lekol, nou annan course pour IGCSE e sa mon'n fer mon mye, mon'n met mon zefor ladan. Mon pa'n ekspekte, mon ti krwar mon pou ganny zis enn, selman in vin koumsa. Alors, mon grateful. A-level, mon pa'n tro sitan konnen ki mon pou fer. E letan mon ti'n tann lanons ki lekol pe konmanse e i annan course advance, mon'n pran sa linisyativ. Mon mazinen petet mon a kapab pran en keksoz dan lagrikiltir. Rebecca Benoit, li i ganyan Director's Award. Rebecca in etidye kour sertifika dan sa ki zot apel Ornamental Horticulture and Landscaping pour 2 an kot sa lenstitisyon e i anvizaze konmans son karyer lo en zil elwanye. Kot lekol SIA, par egzanp, mon ti dan segonder, mon pa ti ekspekte si mon pou gannyen, but mon remersi Bondye ki mon'n ariv la, mon'n fini mon pos segonder, e mon pa ti mean pour mon ganny sa award la. So, mon anvi dir Miss, Director of Agriculture Institute of Seychelles, mon anvi dir li mersi bokou pour sa sipor ki in ed nou. Apre mon anvi dir mersi Sir Kenneth, Sir Kenneth Esparon, ki'n ed nou pour nou ariv la konmsi nou tou manmay. Mon ti pe mazin pour mwan al lo zil, akoz vreman mon ti kontan pour mwan al lo zil. Premye manmay ki'n konmans lekol lagrikiltir, mon dir zot pa bezwen dekouraze dan lavi e pa bezwen kit lekol, akoz sa sertifika ek sa award ki mon'n gannyen la, i kapab anmenn nou pli forward, pli devan. Tou bann etidyan sa lenstitisyon pe aprezan antisipe pour antre dan lemonn travay e i annan ki pe mazin kontinyen zot letid. Nicole Marie. E nou dir felisitasyon tou sa bann etidyan. Konsey Minis in felisit tou dimoun ki'n fer son par pour fer ki Lakoup Mondyal Beach Soccer i en sikse. Sa i enn bann size ki Konsey Minis ti diskite yer dan zot rankont sa semenn. Konsey Minis in eksprim son sipor pour lepep Seselwa pour zot sipor e linite pandan Lakoup Mondyal Beach Soccer. Dan zot rankont yer, zot in partikilyerman felisit bon konportman piblik, sa travay dir par bann volonter, osi byen ki komite lorganizasyon e tou lezot dimoun ki'n enplike dan sa levennman. Lekip nasyonal osi in ganny felisite pour fer Sesel fyer. E bann minis in felisit Prezidan Ramkalawan pour son leadership pour fer sa levennman en sikse. En lot desizyon ki Konsey Minis in pran, se pour tir an servis sa masin koltar Petit Paris e met an vant sa bann feray. Sa i tonm dan kad preparasyon pour konstri en nouvo proze lakaz laba. En desizyon in pran pour ranforsi kontrol lo por, pour annan nouvo unit kontrol ki pou met an plas ver mwan prosen. I ekspekte ki sa a amelyor sekirite. Konsey Minis in osi donn son sipor en lakor ki'n sinyen ant Nasyon Ini ek bann lazans lokal ki enkli Komisyon Reveni, Lotorite Por, Lapolis e Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman. Sa linisyativ i annan pour lobzektif ranforsi kooperasyon ant bann diferan lazans pour kapab kontrol kargo ilegal ki antre dan por par bato. Plan lo proteksyon lespas lamarin in ganny aprouve. Sa plan i konplet promes pei pour protez 30% son teritwar losean e i form parti en lagreman 2016 ki anliny avek konservasyon losean e restriktirasyon det. Pour met plizyer lasosyasyon dan sekter prive azour avek bann linisyativ e plan ki gouvernman pe travay lo la, Prezidan Wavel Ramkalawan ansanm avek Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri in organiz en rankont avek zot. Bann defi ki sa bann reprezantan lasosyasyon i osi fer fas avek in osi ganny adrese. Sa rankont ti fer bomaten kot State House, kot ti osi annan prezans bann minis. Minister pour Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri in fer remarke ki bokou fwa lasosyasyon sekter prive i pa okouran bann linisyativ e plan ki gouvernman i annan pour zot. Se pour sa rezon ki sa minister, ansanm avek Prezidan Wavel Ramkalawan, in organiz en rankont avek zot. Reprezantan sa bann lasosyasyon in enkli Lasanm Komers ek Lendistri, SCCI, OMESA, Lasosyasyon Finans e Lasosyasyon Marsan ki vin an detay. Zot in kapab ganny plis lenformasyon lo bann demars ki sa minister pe fer lo kote reform lalwa, prosedir e platform nimerik kot zot kapab fer laplikasyon pour en license e anrezistre zot biznes. En keksoz enportan ki'n fer resorti i en nouvo platform ki pe ganny lanse byento pour benefisye bann antreprener. I en one-stop shop e biznes i kapab register, i kapab fer tou bann neseser dokiman ki zot bezwen submit pour zot ouver en biznes, pour zot set up en biznes, i kapab ganny fer online oubyen i kapab ganny fer through a business center. And nou at Chamber of Commerce, apre bann lezot business association, i fer bokou lannen ki nou ti pe met lanfaz lo la. E pour nou sa i en achievement. Epi at the same time, nou osi ganny sa opportunity pour nou liaise gouvernman pour demande pour nou fer en joint economic forum. Sa i en pe letan ki nou ti pe travay ansanm avek government. And we are happy ki nou premye meeting pou ganny fer at the end of May. Pandan sa rankont, ti osi annan bann konsern ki'n ganny fer resorti lo plizyer topik. Enn ti lo GOP. Nou'n kapab bomaten fer serten lanons lo bann improvements ki nou pe anmennen pour revwar lafason ki GOP i ganny process. En legzanp i sa sertifika akomodasyon ki an se moman nou pe demann, Departman Lanplwa i pe demande ki sa sertifika akomodasyon i ganny soumet le moman ki ou pe soumet ou laplikasyon kot zot. E sa parfwa i fer ki en dimoun i pa ni ankor konnen si i pou ganny aprouve pour li ganny en GOP, me i bezwen al lwe en landrwa, i bezwen pey en deposit e i fer en depans neseser si alafen di zour i pa ganny son laplikasyon aprouve. E nou pe dir alor, annou refer sa prosedir e ki once lanplwa i donn ou green light, se la ki ou ava fer payman pour rod ou landrwa kot ou staff pou vin reste. E sa pour bann biznes i en keksoz ki zot in resevwar li vreman byen. In osi annan diskisyon lo difikilte lanplwa. Sa difikilte ki zot gannyen pour zot kapab ganny Seselwa dan lanplwa parfwa, ouswa bann lezot keksoz ki atase otour, petet avek lafason kot lakaz, lafanmir, i fer ki zot pa kapab rely bokou lo serten travayer Seselwa, e alor i pous zot pour zot rod en solisyon kot en travayer etranze i pli permanan, i pli reliable, akoz li i pe napa annan, i pe napa, eskize, tou sa bann lezot keksoz ki atase avek. I bon fer resorti ki nou byen kontan pour dir i annan bokou biznes ki felisit bann travayer Seselwa, akoz zot vwar pour dir zot mendev Seselwa i vreman prodiktiv, so nou felisit bann travayer Seselwa pour sa, me nou bezwen rod fason pour kapab amelyor bann lezot konsern ki zot in adrese. E lo kote later, Minis Vidot i dir ki gouvernman i annan plan pour fer proze reklamasyon pour ogmant nou levanter later kot sekter prive i kapab ganny plis lespas pour fer zot biznes. Sa kominikasyon e kolaborasyon avek bann lasosyasyon dan sekter prive i enn ki pou kontinyen pour fer sir zot kapab fonksyonnen e grandi dan en lanvironnman ki pli efikas. Minister Lasante pe demann dimoun pour pran plis prekosyon la ki zot in rikord en logmantasyon dan lakantite ka dengue lo Praslin. Dapre sa minister, serten parmi sa bann ka, bann dimoun ki'n ganny enfekte ti bezwen admit lopital. Dengue i en maladi ki propaze apre ki sa dimoun in ganny pike avek en kalite moustik ki apel Aedes. E zot viv plizoumwen dan bann delo poze. Parmi bann sentonm ki en dimoun i gannyen letan i annan lafyev dengue, i lafyev for, douler dan zwen, lagratel, vomisman e lestoma lour e osi lafatig. Dan bann ka sever, en dimoun i kapab ganny lemorazi e pli tar son bann organn i fel e kapab mor avek sa maladi. Lakour Siprem in pran desizyon pour sispann lavant zidisyer later ek batiman Capital City lo la ki ti pou fer ozordi. Bomaten, Ziz Natasha Borian in ekout largiman avoka Komisyon Antikoripsyon, ACCS, pour lakonpannyen Intelvision, labank Absa ek lakonpannyen African Jewel lo akoz sa lavant i devret fer ouswa non. Se labank Absa ki ti'n demann lakour pour fer lavant sa propriyete kont lakonpannyen Intelvision pour det ki lakonpannyen Cayman Properties pa'n peye. Intelvision ek Cayman Properties i de propriyete koup valab di Mukesh ek Laura. Nou a rapel ki ti annan de laplikasyon devan lakour, ACCS ek lakonpannyen African Jewel ki ti'n sakenn file en laplikasyon pour anpes sa lavant. ACCS i konserne avek bann kont e okenn mouvman larzan e propriyete sa koup valab di, tandis ki African Jewel li, son bay ki annan dan sa propriyete pa'n ganny enkli dan bann sarz. Avoka Intelvision osi in koz an faver sispann sa lavant. Ziz Borian pou donn son desizyon lo bann argiman ki'n annan le 30 sa mwan. En ka omisid envolonter in konmans ekoute devan Lakour Siprem ozordi konsernan lanmor Derek Samson le 15 Out 2021. De ansyen zofisye lapolis i akize dan sa ka. Lakour Siprem in konmans ekout levidans kont de ansyen zofisye lapolis dan en ka omisid envolonter ouswa manslaughter. Sa i konsern lanmor Derek Samson ki ti arive le 15 Out 2021. Dapre alegasyon, Samson ti'n fer lannwit dan kaso Kordgard Mont Fleuri e lo granmaten le 15 Out, i ti ganny large demi touni, san gran lafors. Sa menm zour bomaten, Samson ti raport lopital Sesel, kot pli tar i ti ganny deklare mor. Pour konmanse, senk zofisye ti'n ganny sispann dan sa ka, pandan ki lanket ti pe fer, e la de ansyen zofisye, Jacques Francis Tirant, ki ti en serzan sa letan, e Alix Letourdy, ki ti en konstab, pe pas ankour pour sa lanmor. Premye pour donn levidans, in en zofisye lapolis ki ti atase avek seksyon lanket syantifik sa letan, ki li in tir plizyer portre dan sa ka. Sa in enkli lekor sa defen avan e pandan letopsi, sa bann akize, e en landrwa Plaisance kot sa defen ti'n swadizan ganny trouve lo tol lavey son lanmor, e landrwa kot i ti'n swadizan sote letan ki lapolis ti enterveni. In osi annan en dokter ki fer letopsi, ki li in konmans prezant rapor ki enn son koleg ti fer apre ki ti'n fer letopsi lo lekor Derek Samson. In dir ki dapre sa rapor, Samson ti mor akoz sok letan i ti senny anndan tro bokou, an dot mo, lemorazi. In souliny plizyer blesir lo latet, figir, lestoman, lebra e vant sa defen. E anndan, de son kot ti'n kase lo kote gos, ki son lanmwel osi ti'n anflanmen, e son spleen ouswa larat ti'n pete. Larat i en organn ki lo kote gos en pe pli ba ki poumon e ki kontrol kalite selil disan. In dir ki lakoz laplipar sa bann blesir i bann tape, e tape ase for pour ki son larat in pete. In osi note ki sa rapor in dir ki annan mark konmkwa sa zonm ti servi sereng, ki son poumon ti annan siny en dimoun ki fim bokou, e ki'n osi ekri dan sa rapor ki en ners ti enform sa ki'n fer sa rapor ki sa defen ti'n dir li ki ti pe soufer avek withdrawal drog letan ki ti ariv lopital en pe letan avan son lanmor. Sa dokter pou kontinyen donn levidans dan sa ka demen e i ekspekte annan omwen en douzenn temwen ki pou vin donn levidans, ki enkli plizyer zofisye lapolis. Sesyon Lasanble Nasyonal yer in dominen par lamannman dan bann teks nouvo Prozedlwa Lapes e Akwakiltir 2025. Sa Prozedlwa ti prezante Mardi par Minis Prensipal Jean-François Ferrari, ki osi Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble. In dir ki sa Prozedlwa i annan pour bi asir konservasyon, zesyon e devlopman dirab bann resours lapes Sesel e osi bann materyo zenetik ki ganny retire ladan. Delegasyon Minis ti osi konpri son Sekreter Prensipal, Roy Clarisse, Konseye Legal SFA, Yannick Roucou, Asistan Prensipal pour drafte lalwa, Victor Hill, e Konseye Legal dan Biro Minis, Irene Siram. Tou bann manm Lasanble ti aprouv sa Prozedlwa avek son bann lamannman yer apremidi. Letan ki ti pe prezant sa Prozedlwa lo Lapes ek Akwakiltir 2025, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Msye Jean-François Ferrari, ti dir ki lanbisyon son minister se pour protez bann resours maren, biodiversite, lanvironnman, lekosistenm ek byennet pep Seselwa. Lalwa ki ti egziste dan sa sekter avan sa ti Lalwa 2014. Lalwa Lapes 2014 ti deza en gran progre dan domenn zesyon lapes. Me la ki sekter in kontinyen agrandi, standar in evolye, avek plis lobligasyon enternasyonal ki vin an zwe, in vin kler ki Sesel i bezwen en kad legal ki pli modern, konpreansif e fleksib. Sa nouvo Prozedlwa i rezilta en kantite konsiltasyon. Premyerman, Msye Speaker, Lalwa pe ganny restriktire pour vin pli kler e pli fasil pour aplike. Lalwa Lapes 2014 ti annan 79 seksyon. Sa nouvo Lalwa i annan 146 seksyon, ki fer li pli konpreansiv, pli aplikab e ki prepar nou pei pour bann devlopman ki pou vini dan sa sekter alavenir. Nou'n enkorpor osi bokou bann lobligasyon enternasyonal, sirtou bann rezolisyon Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, ansanm avek bann lakor tel ki Lakor lo mezir Leta Por, Port State Measures, Konvansyon Nasyon Ini lo Lalwa Lanmer, UNCLOS, e Lakor lo bann stok pwason Nasyon Ini, UNFSA. E dan deba ki ti swiv, manm toulede kote latab ti demontre zot sipor pour sa prozedlwa, anmenmtan ki zot ti vin avek serten nouvo propozisyon. Swa nou annan en lasosyasyon peser, mon pa konnen vreman si ki lenstans kekfwa ki zot osi zot in ganny konsilte in regards to sa lalwa, si zot in ganny konsilte, si zot in annan en input. Akwakiltir i paret prometan, i paret en fason pour nou ganny bokou pwason dan bann enclosures e pour kapab anmenn en solisyon alimanter. Nou tou nou konnen pour dir sa bann enclosures ki annan, i en pti pe an deor lakot, wi. Me selman, i osi annan potansyel pour annan overfeeding dan sa bann landrwa ki kapab atrakte si oule bann predator fish parey reken, bann lespes koumsa pour antre en pti pe obor lakot. Nou kapab petet al pli lwen, akoz i annan serten, parey nou koz lo bann lapes, parey nou bann tuna vessel, ki zot pou ganny allow pour fer serten aktivite avek serten device, tandis ki nou bann bato, ki nou apel bann bato Seselwa, zot pou bezwen adhere dan en lot kalite fason. Sekter lapes i pa zis en pilye nou lekonomi, me in ganny koud dan fabrik lavi Seselwa. An konmansan par bann peser artizanal lo nou zil pros, ziska bann proseser ton dan Por Victoria, de milye sitwayen Seselwa i depan lo lasante ek soutenabilite nou lanmer. Mr Speaker, sa Bill pe moderniz nou lezislasyon lapes, parey Minis in met lanfaz lo la pli boner, e pe fer provizyon en lankadreman solid, syantifik e transparan kot zesyon lapes ek akwakiltir i konsernen. E yer, dezyenm zour ki sa prozedlwa in devan Lasanble, apre ki tou bann manm ki ti swete ti'n fini pran laparol, tou manm san leksepsyon ti vote pour aprouv merit zeneral sa prozedlwa. Sa ti swiv par konklizyon Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble. Mon rekonnet, Mr Speaker, lentere nasyonal lo sa size, parey bann manm in fer resorti dan zot lentervansyon. E sirtou, laspe ledikasyon pour ki nou bann partner, sirtou nou bann peser lokal, i konpran byen provizyon sa lalwa ki konsern zot direkteman. Pour sa, Mr Speaker, apre ki sa lalwa in pase, mon minister ansanm avek SFA, nou a kordinen pour nou organiz bann sesyon awareness, parey serten manm in demande, pour nou bann peser atraver zot lasosyasyon. Toudmenm, mon le fer resorti ki i annan bokou rankont konsiltasyon ki nou'n fer avan ki sa Bill in vin devan Lasanble. E mon remersye tou group dimoun, enkli bann lasosyasyon peser ki'n partisip dan sa bann rankont konsiltasyon e aport bann kontribisyon vreman valab. I kler ki tou manm i siport sa lalwa, me sa pa oule dir ki i parfe. Atraver bann regilasyon ki pou swiv, nou pou fer li nou devwar pour konplet li kot i annan mankman e anbeli li kot i neseser. Alors, tou bann sizesyon e tou bann sipor, tou bann kritik pozitif i ganny byen akeyir par nou panel isi. Answit, Lasanble ti al dan staz komite pour plizyer tan pour fer bann lamannman lo sa mosyon. En travay ki ti dirize par Komite Prozedlwa dan Lasanble. E ler ti ariv lemoman pour vot final, swivan bann lamannman, la ankor sa prozedlwa ti ganny adopte a linanimite. Vote. Napa manm ki vot kont. Bann dimoun avek dezabilite in konn plis lo zot drwa dan en latelye ki Departman Lafanmir in organize ozordi. Sa latelye in fer kot Sant Kominoter Roche Caiman avek partisipasyon plizyer bann reprezantan diferan lorganizasyon. E parmi bann ki ti prezan, ti annan Komisyon Drwa Imen ki'n eksplik bann dimoun avek dezabilite ki zot drwa anba Konstitisyon. Bokou keksoz in ganny fer pour bann dimoun avek dezabilite dan lasosyete pour fasilit deplasman lo semen piblik. Me i reste ankor lezot keksoz pour ganny fer. Bomaten, Departman Lafanmir in organiz en latelye alokazyon Lazournen Enternasyonal Lafanmir. Equal Rights, Equal Love, ki an Kreol i menm drwa, menm lanmour, i rezondet pour sa rasanbleman kot bann dimoun konsernen in zwenn avek sa bann dimoun dezabilite. Dan sa rankont, ti annan bann lezot departman konsernen ek devlopman bann dimoun avek dezabilite. En reprezantan sorti kot Komisyon Drwa Imen i donn plis lenformasyon lo sa lenstitisyon ki'n ganny etabli anba lalwa. Kisisa drwa imen? So, drwa imen i bann fundamental values that belongs to every person. Savedir i bann valer fondamantal ki pour tou dimoun, san okenn eksepsyon. Tenm ki Departman Lafanmir in vin avek pour sa lannen se Family Oriented Policies for Sustainable Development. Zofisye Prensipal Devlopman Progranm kot Departman Lafanmir, Marco Gery, i koz lo ki fason zot vwar drwa bann dimoun avek dezabilite. I travay avek nou bann dimoun dezabilite ek lezot bann zofisye konsernen, departman, minister, lazans, pour nou kapab vwar ki mannyer keksoz i ete an relasyon avek drwa nou bann dimoun dezabilite pour form en fanmir. Ki bann difikilte zot pe gannyen, ki bann baryer zot zwenn, e kwa ki bann lafors ki deza egziste, ki nou kapab kontinyen amelyor lo la. I pran letan pour nou fer konpran en pe pli byen mannyer bann servis pe marse. Sa i enkorpore bann servis kekfwa family planning, bann akse avek serten servis kekfwa pour fer en lakaz, later. I bann keksoz ki nou pou kapab diskit en pe lo la, vwar ki bann difikilte e kekfwa baryer zot pe fer fas avek, pour ki nou kapab devlop bann servis, progranm e bann nouvo fason fer ki pou amelyor byennet e drwa nou bann dimoun dezabilite pour form en fanmir. Bernard Larue, ki en dimoun avek dezabilite, i dir nou ki mannyer i war sa rankont e ki i ti ekspekte. E nou bezwen vin, i annan en soz pour nou kont, pour nou vin sa rankont. Nou akoz nou annan en lasosyasyon anba Mizudan, akoz nou pe fer sa konmsi nou pe vin gete, pour nou vin koz en pe pour bann zafer abilite, lo bann dimoun ki vreman kapab. Sa latelye in fer pour met lanfaz plis lo drwa bann dimoun avek dezabilite e ki fason pli efikas ki pei i kapab vin avek pour ed sa bann dimoun. Andriana Françoise, ki osi en dimoun avek dezabilite, i koz en pe lo la. Bout a bann zafer ki nou pe vann nou valer, nou pe rakonte zot, nou parey nou manman, i montre nou bann keksoz. A bann zafer pe vin aprann. Pe fer nou pwen, nou montre nou valer, nou osi, nou dezabilite, nou osi, bann dimoun pa ni get nou, bann minis ki get nou plis, touzour ni la pour nou, care pour nou, take care nou. Direktris Lekol Eksepsyonnel, Marie-Mé Léon, in dir akoz ki i vwar lenportans fer sa bann dimoun avek dezabilite konn zot drwa dan lasosyete. Kan i pour fer avek lanmour, form en fanmir, se sansibiliz bann dimoun ki la dan lodyans. Akoz i enportan ki bann dimoun ek dezabilite osi zot ganny, zot kapab egzers zot drwa pour zot kontan pour zot annan en fanmir. Ki benefis sa pou anmennen pour zot. E mon pe anmenn bokou bann leksperyans, parey lavi toulezour, akoz dan travay ki nou fer avek bann zenn ki annan dezabilite, ou ganny bokou senaryo ki vin devan ou, bann difikilte pas ladan, sa ou zwenn bokou bann ki'n deza annan zot fanmir, ki mannyer sa pe, benefis sa pe anmennen pour zot. Departman Lafanmir ansanm avek bann partner kle pe fer tou le neseser pour ki sa bann drwa ki'n koz lo la pandan sa rankont i ganny enplimante e pran o serye a lavenir. Lafors Defans Sesel i benefisye avek katriyenm edisyon legzersis Aldabra avek EU NAVFOR Atalanta ek bann partner rezyonal. Sa formasyon i avek bi pour ogmant kapasite bann zofisye militer ki protez nou zone ekonomik eksklizif. Sa formasyon ti konmanse Lendi e ozordi zot ti pe sansibiliz medya lo benefis ki Lafors Defans i gannyen atraver bann tel aktivite. Frigat Reina Sofia, en bato sorti Lespanny, i dan Por Victoria depi Lendi pour en legzersis konzwent ant EUNAVFOR Atalanta ek Lafors Defans Sesel. Sa bato i servi pour bann loperasyon sirveyans e i la pour en legzersis ansanm avek bann zofisye Lafors Defans. Nou, konman medya, ti ganny sans mont abor bato Reina Sofia, kot nou'n kapab vwar bann diferan lekipman sofistike ki zot servi. Parmi ti enkli en elikopter ki zot servi pour transportasyon e sirveyans aeryen dan landrwa ki difisil pour ganny akse lo delo. Zot osi annan en drone ki kapte video e analiz aktivite ilegal, sirtou dan bann ka piratri oubyen lapes ilegal dan nou lanmer. Welcome on board. Welcome on board. It's a pleasure. Thank you very much for making this effort to visit us. Please. Depite Sef Lafors Defans Sesel, Brigadye Jean Atallah, Sef Deta Mazor, Kolonel Michael Hollanda, ansanm ek lezot o zofisye Lafors Defans, ti ganny enformen par Komandan Salvador Moreno Regil lo loperasyon ki zot pe antreprann dan lanmer Sesel. Dan en antretyen avek Direkter Loperasyon Gard Lakot Sesel, Mazor Hans Radegonde, i koz plis lo legzersis Aldabra. Ou okouran pour dir nou annan nou sitiasyon piratri dan nor, e osi nou annan en pe bann trafik drog. E pour sa legzersis ki pe deroule sa semenn, nou pe konsantre plis lo trafik drog. E nou annan bann specialist commandos sorti Lespanny, e zot pe asiste nou en pe avek zot bann teknik, partaz en pe zot bann konesans, e entegre avek sa ki pour nou, e menm demen nou pou fer en sort of mock operation, e nou pou vwar ki mannyer nou pou deroule dan vre senaryo. Sa leksperyans i met an valer en gran kolaborasyon militer ant Sesel ek son bann partner stratezik enternasyonal, i osi demontre determinasyon pour gard nou teritwar maritim an sekirite. Bato Reina Sofia i kit Sesel demen pour repran son bann loperasyon sirveyans dan Losean Endyen. Lapolis in raporte ki en zonm 71 an, Selby Albert, ki ti'n ganny raporte manke depi Lendi pase, in ganny retrouve. Lapolis i dir zot ti vwar li vivan bomaten dan en ka pros La Retraite. I ti ganny transporte lopital pour swen medikal. Departman Lapolis in eksprim son remersiman pour tou dimoun ki'n ede pour retrouv Msye Albert. Pas en sware agreab. Bonswar.